Ikintu nkunda hanini ni shaka no kurondera gukora ibintu mu buryo butandukanye n'ingene abandi babikora. Ndafise ikibazo kimwe kandi mu ntunge mu kinyishure hagati y'abanyamuziki babiri bo mu Burundi, uwitwa Big Fizzo na Sat B, mwemera nde? Dushaka izina. Murakoze kumbaza ico kibazo, ariko nagomba ndabamenyeshe ko ijambo mukoresheje kwemera riragoye cyane, kuko kwemera Reka tukubaza ati hagati ya Big Fizzo na Sat B mukunda nde? Kuvuga ku bijanye n'ibyo gukunda, bwa mbere ho n'abantu tumaze gukorana bose, kandi bamwe tuzinanye kuva bakiri bato bagitangura kuririmba. Ikintu nkunda hanini ni shaka no kurondera gukora ibintu mu buryo butandukanye n'ingene abandi babikora. Aho nibaza yuko turavye ntagaseseshwarumuri, umuntu nka Big Fizzo amaze kugaragaza yuko arondera gukora mu bushakashatsi burengeye ubwo abandi bamaze gukora muri kahise, naho ntariko ndavuga cane cane kubiba bigize indirimbo. Ariko kandi ni umengo baratandukanye na Sat B, kuko nawe afise uburyo bwiwe bw'ingene asanzwe aririmba, kandi turamaze gukorana mu bikorwa bitari bike, ariko birerekana neza yuko uravye Big Fizzo urugezo agezeko mu buryo mpuzamakungu, kumbure no kubera ko yamwitangiye mu muziki, ariko arafise urugezo rwo gukunda gukora ibintu mu buryo buhanitse, novuga bushimishije. Ariko rero biragoye gatoyi ku